Subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya diatu kitai begulai baru dah ninga ka tampung cherita chemegi tu ba tusun ti ketiga. Nyadi cherita tu nya nyau ngenang siku aaa nembiak ke benama Berinau tu iya ke bangat pemalas buruk enggai gawa. Diburu menyadi iya laban menyadi iya nya tadi nyunggai nyangkung iya enggai ngibun iya. Laban iya tu bangat nadai orang lebih ari iya nya buruk enggai gawa pia ku nya tadi. Nyadi ari nya tadi tudah Berinau tu iya lalu bemimpi betemu enggau siku ini tuai ke ngasuh iya nya tadi enda tau enda angkat rari ari rumah sida iya malam nya. Laban menyadi iya nya tadi nyungka dani kenyap ku iya ke kemi enggai ke tepeda ke berinau ke luku-luku ba tempuan nya tadi enggai ke iya mah berinau laban dulu agi ari nya berinau tu enda sigi dasuh rari. Nya alai Udah nya tadi iya lalu ngasuh Berinau tu mai ukui iya ke benama Chapan laban nya ga Chapan tu ke nemu gawa ke iya nemu nilat iya nemu gaga ke iya. Nya alai ini tuai dalam mimpi nya tadi enda ngasuh iya ninga ke Chapan ti iya mindah. Nya alai tudah Berinau tadi udah ke ninga nama nya bemimpi nya. Ari maya nya sigi nyau ka dini hari dia dia berinau seduai ukui ke benama Chapan nya tadi lalu angkat ninggal ke rumah sida iya ba menua ke dikumbai Rantau Abau Kerangan Pulau ke alai tuai rumah dia benama Batang. Ini tuai nya tadi betemu enggau berinau dalam mimpi iya. Lalu ini tuai nya ngasuh berinau seduai ukui nya enda tau enda angkat tekalai nya laban enggai ka menyadi iya nya tadi tak angkat dani kenyap lalu kemi tepeda ka berinau ke tinduk lalu ku ba tempuan iya tadi. Nya alai dia deh udah nya tadi kitai sama udah ninga deh ba tusun ke dulu agi ari tu kebuah menyadi iya nya ke bangat enggai amat meda berinau tu. Nya meh laban iya tu nya bangat tep ngabis iya pemuruk mensia dalam dunya tu. Au. Nya alai udah nya tadi uhh baka iya ke udah laban ne menyadi iya nya deh enggai amat meda iya laban berinau tu ukai iya nya udah berangkat bujang ku jerita tu eh. Nya alai menyadi iya bang enggai enda meda iya kelalu buruk iya nya udah besai ukai tu agi mit. Au. Nya alai menyadi iya madah tu sigi sigi enda patut danai agi berinau nya. Enda ulih nyangkung agi ba semua utai pia ku iya nya ke bah menyadi nya bangat ti senar ati ti nitih ka penemu iya tadi. Tu dasuh iya. Muai diri kayu berinau nya ngambi ke dempa bayar iya tauka dasuh iya rari ngagai menua bukai nyadi ulun sebarang orang kini sebarang orang ke ngambi iya ke ulun. Pia ku menyadi nya tadi. Enti kita ngira dini ditudah berinau nya ka nyadi ulun ti amat buruk laban ne ti nyadi ulun orang iya enda tau enda gawa ga nitih ke utai ke dasuh orang ke bulun ke iya nya tadi. Nya pia ku iya. Ya. Aaa udah nya tadi da berinau serai ukui chapan lalu angkat bejalai. Bejal nama nya malik iya ngagai tiang dia iya tepeda ka duku menyadi iya ke kating. Da kait ke betandu rusa. Nya alai berinau lalu ngambi duku nya, duku menyadi ke mangah aaa. Duku nya endang selalu dikena menyadi iya enti maya iya nya tadi nurun ke tanah. Udah iya nyapai duku nya dia berinau perlu nurun. Bulan maya nya nasin ke manah endar laun padam deh. Nya alai hari tenggau senayak bulan da langit din nya ke ngasuh jalai umai ulih tengah nampak enda tentu tak petang. Tambah mega berinau endang nemu jalai umai sida iya. Jalai bejalai meh seduai chapan betunda udi ngelaban petang nengah jalai umai mansang ngagai langkau umai sida yakin. Pama diri ko jerita penyauh langkau umai sida iya. Udah ko tai bejalai malam pai nya bisi api kena betenggau ni kami tesangkut tepangka meh betis kaki seduai iya tadi seduai japan nya. Ukui enda laban ukui ti bisi mata malam ku orang kala deh meda ukui bejalai malam tesangkut nadai iya. Taja pia nyau ke pepuas berinau seruai chapan ke bejalai dia hari penyau deka tawas teringkas siang. Nyu tampat tanah. Berinau seruai ukui iya pan lalu datai ba langkau umai sida iya. Aaa datai seruai ba langkau umai tadi dia berinau meda tangga langkau sida iya udah disandih ke orang ngagai tanju. Nyadi ke ngelama tu tangga nya endang diengkas ke belama ti sida iya pulai ngagai rumah panjai. Taja pia berinau tu narai ti takut iya. Aku orang chelik utai kelia doi. Taja pan berinau tu orang ke pengabis iya buruk enggai gawa deh. Tang siti pemanah iya ku jerita orang berinau tu tanda nemu takut. Nya ga siti manah. Nadai nemu takut ke utai. Tang baka ni kati pan nuan ngenakut ke iya ngerema iya madah ke bisi antu bisi nama kini iya ke tau ngasuh kitai takut. Berinau tu nadai iya nang kiji enda irau ati iya enda nemu utai ke takut enda nemu utai ke antu. Keba ku orang deh ti orang nya bisi nyenggai antu asuh ke baru rumah berinau tu. Ngambi utai ke baruh rumah orang ke mati nya tadi nurun meh iya. Enda beleman iya. Nadai mayuh jaku uhh ba tu nya enda iya buruk. Ngan ti pengawa bukai enggai dasuh adi. Iya. Dasuh ngambi utai ke pendam din ti bisi utai tinggal ku jerita. Ka meh berinau tu munya neh. Iya nya tadi sigi nurun enda mai orang iya siku iya aja. Nyadi ba sentang tu rajin berinau tu kelia. Iya sigi enda nemu takut ke utai. Antu jelu ular mayar mensia sigi enda penangi ke berinau nya. Bisi iya kala nyebut sekali dua ku orang. Kebuah iya kena takut ngambi ke iya nya jampal agi parai. Nya kebuah iya nya tadi. Ti iya jampat parai iya enda dikutuk enda dianu enda disumpah menyadi iya pia ku runding berinau tadi. Nya deh kebuah iya nya kena nemu takut ke utai. Baka nya ku iya bisi kebuah iya nya tadi. Ti baka kitai diri tu nadai meh kitai nya ketegal kitai nya ke nama nya takut danu orang sapa sapa kiti kitai sigi enda sigi bansa re ke takut nya nyampau meh ne pia ku deh. Nya alai ka iya munuh diri engka iya enda kempang ka tudah berinau tu. Ya. Aaa nya pulai baru ngagai cherita tu tadi. Berinau sore chapan pan lalu niki ngagai langkau umai sida iya. Nyadi taun maya nya baru dah tembu berangkut padi ari umai. Datai berinau dalam langkau dia atat kenyit meda te bisi periuk asi ba dapur lalu bara api agi idup. Iya lalu mansang ke dapur sereta lalu ngerebak tudung periuk peda iya bisi asi. Tembu udah mansau mamat. Udah nya iya lalu malik ngagai para peda iya bisi ga salai ikan keli enggau ikan runtu agi baru endar udah rangkai. Nya meh laban ke sigi enda nemu takut enda nemu nangi ke utai berinau lalu ngenah kediri makai asi ke udah dipanduk nya tadi. Lalu belauk ke salai ikan nya tadi. Uhh pala ikan perut enggau tulang iya lalu derinyuk iya begulai enggau asi sereta lalu diberi iya ke chapan. Nama deh kenyang amat meh. Tudah berinau enggau chapan makai weh pagi nya laban ke nadai tentu murun makai enti da rumah da din. Udah makai pinggai enda da basu. Peh dela ke berinau ayan dia laban iya endang buruk deh masu pinggai. Masu pinggai dia nah sigi enggai. Enda lama udah nya tadi dia berinau laban ke udah kenyang telalu ngasai diri te tinduk iya. Taja pan hari nya agi tumu pagi kira ke pukul tujuh kitai diatu meh. Orang buruk sigi baka iya meh nya ne pia ku iya. Enda nemu pengelama udah mata iya ke enggai pejam tadi sereta iya dani hari sigi udah ngalih. Malik iya ke dapur iya iya meda bisi ga api idup. Pening ga para peda iya baru ga salai ikan dua iku baka pagi nya tadi. Nyadi lalu asi ke dempa iya pagi nya tadi agi mayuh. Umas ke dempa seruai chapan lemai nya. Beras endang agi bisi tinggal ba langku umai nya dia. Laluh sida ke berangkut suba. Agi ke dempa berinau seruai chapan mengempat lima hari. Mas ko cherita. Lemai nya berinau seruai chapan perlu makai napat ke laluh asi dalam periuk. Baru ka nyungkit asi iya peda iya pinggai bedau deh masu agi pepera iga asi ba pinggai nya tadi. Pinggai seduai ke makai pagi nya deh. Nya meh laban ke buruk enggai masu pinggai udah makai pagi nya tadi. Meda pinggai nya kamih dia berinau lalu ngulih ke mangkuk kena iya makai. Udah nya seduai chapan pan lalu makai lemai. Baka ke tadi mega udah makai mangkuk pan lalu depanggai ke iya ke atas. Ngagai tempat nya ba tisi dapur nadai da basu nya. Ari pinyau malam laban ke buruk enggai nungkun api. Nadai meh enda ba api seduai chapan, chapan enda ibung. Kai nguna api nya. Tak tinduk dalam petang meh seduai aku cherita. Aaa baka nya meh aku cherita bunau tai aaa berinau seduai ukui ke benama Chapan diau ba langkau umai sida iya. Diau dia seduai iya nya tadi tu nadai pengawa bukai. Udah makai tinduk udah makai tinduk pinggai mangkuk ke dikena makai sigi enda da basu. Ka deh tugong ke ba tisi dapur dia. Utai ke nyelai sekumbang iya ke diau ba langkau umai nya iya nya berinau tu enda berapi. Laban tiap kali iya dani pagi asi sigi udah mansau ba periuk da dapur da din. Berinau sigi nadai irau enda nangi sapa orang ke berapi ke iya. Nya meh laban iya sigi enda nemu takut. Ka iya nama ka ke antu apa berapi ke dempa iya masih nya anih agi tah kitai mensia. Nyau kelima malam berinau seduai ukui udah diau ba langkau umai nya tadi dia deh malam siti dia lalu bisi mimpi baru betemu enggau ini tuai. Ke udah betemu enggau iya dalam mimpi iya dulu agi ari nya. Dia ini tuai nya lalu bejaku enggau iya baru. Uchu inau tumu pagi pegila seduai chapan enda tau nangkat ari langkau umai laban menyadi deka datai ngabas utai ditemuda. Sereta seduai udah makai pagi pegila seduai mupuk. Laban seduai datai ba tisi penai lebuh seduai datai ba tisi penai kita nya dia seduai bisi ninga burung tiung memunyi ba puchuk agai tebelian semak penai nya. Udah iya memunyi dia iya deka terebai. Perati kini iya terebai. Burung tiung nya meh titih ka seduai chapan. Ti seduai nyau enda tepeda ke iya. Lebuh nyau dalam kampung, pending ke munyi iya. Bisi iya bemunyi. Kia ke tunga nyawa iya memunyi kia seduai nitih ke iya. Ingat deh perinau pesan aku tu. Anak enda nitih ke pesan aku deh. Pia ku ini tuai nya bejaku enggau iya dalam mimpi. Tak deh inau mimpi ditu. Ini tuai nya lalu nempi bau iya. Udah nya. Berinau palut tani. Pagi siti berinau seduai chapan pan makai baka selama. Laban utai nya dah sigi semampai sedia bisi dia dah. Asi sigi udah mansau ba dapur lalu salai ikan enda meruan bisi belama kelauk seduai. Taja pia udah makai pinggai mangkuk sigi enda deba sauk baka ke ngelama tu mih. Atai ditugong ke berinau ba tisi dapur dia. Abis ke engka chapak mangkuk sida ke dumai tadi dibantai ke berinau memagang kena seduai iya makai. Nya meh nyau merupuh ku jerita weh mayuh utai nya ba tisi dapur dia. Nadai dintu berinau te delak ke iya dia meh nya uhh enda kibuh ke iya. Udah bebela pagi nya tadi dia berinau seduai ukui apan lalu angkat. Seduai iya lalu bejalai nengah jalai penaik nitih ke padah ini tuai nya dalam mimpi. Datai seduai ba penaik dia berinau nia burung tiung terebai lalu ingap ba ragai tebelian enda jauh ari iya ke bediri dia. Udah nya burung tiung nya tadi lalu memunyi. Sereta lalu nilik berinau ke bediri tegir-tegir da baruh. Iya pun lalu memunyi baru tadi. Tiung tiung ku iya. Udah nya tiung lalu terebai nuju kampung ba pala jerami umai sida iya taun nya. Berinau seruai chapan pan lalu bejalai nitih tiung nya baru alah datai tadi nyu masuk agi kampung kin udah nya. Ya nyadi diatu kitai ngelengka ka berinau seruai chapan iya ke bejalai bemalin ke nyawa tiung ke dinga seduai iya memunyi. Tauka dep peda seruai terebai dalam kampung din. Kitai ngenang menyadi berinau ke tuai agi iya ke selalu nganu iya ngelama tu deh. Nyadi pagi siti udah iya ke balat bendar ngeransi ngasuh berinau. Sereta lumuru iya dia iya nya nadai meda berinau ayan deruai. Ukui seduai ke benama Chapan pan nadai ga ayan dia. Dia dia enda munyi lalu enda ibuh ke nya laban ne iya sigi nyangka berinau tu sigi udah ngerari kediri udah ke danu iya lemai nya tadi. Nyadi pagi nya. Benung sida ke bebela makai pagi dia diapai iya lalu bejaku enggau menyadi berinau nya tadi ngasuh iya ngabas utai ke temuda sida yakin engka empasa ke ditanam sida bisi empa babi. Pia ku apai iya. Lebas medung ni nemu engka bisi empa babi ti bisi nya. Tau dinau nuan ka. Nyau lama ngena kala nyepi babi tu diatu. Pia ku apai iya bejaku. Uhh au mapeh lagi ku kin ngabas ne ti hari tu manah. Pia ku iya uhh udah tembu makai pagi nya tadi iya perlu beradu lalu ngasuh bini iya nungkus ke iya bekal pak iya tengah hari nya. Ti enda salah peda le aku lebuh ke berangkut suba. Agi mayuh endar berau kitai tinggal dalam langkau umai din. Pia ku bini iya madah ke laki iya nya tadi. Oh amai ke neh. Aaa ibuh agi nungkus aku bekal agi ku berapi datai din. Ti asi nya agi mayuh sayau ku nya enda nempa. Pia ku iya nyaut bini iya. Iya perlu begari indah lalu ngambi selabit. Lalu dema iya sereta lalu napatka duku iya ke selalu kating ba tiang deruai ngelama tu. Laban sigi nadai duku bukai ke selalu dibai iya dah. Peda iya nadai duku iya ke kating dia. Kini ke duku aku nadai iya ba tiang tu. Bisi kita ngena iya ku iya nanya sida sebilik. Sida madah kediri enda nemu. Nadai kala ngachau duku iya nya dia. Pia ku saut orang nya tadi. Enda patut orang naban tauka enchuri duku aku nya. Pia ku iya mutap deruai dia. Dingai te kutap-kutap ngeransi deruai dia ipar iya ke sama bisi ayan deruai maya nya enda jauh ari ruai sida nya tadi. Lalu nanya, Deh, nama utai diputap ke nuan ngenemu nya dika? Pia ku menyadi bini iya nanya. Nadai nemu nan mutap tu adi. Nya duku ku selalu ditangkin aku bejalai kin kitu ke tanah ngelama tu nya tan nadai ayan betandu rusa nya tan dia belama ga aku ngait ke nya. Nadai bisi mindah ke bukai ku ngait ke duku nya. Nama adi bisi ngena iya adi. Ya. Nadai ka mali bula engku enda baka duku nya dia enda le kena. Ti nuan nadai duku agi nya, nya ngi aku nya kena nuan. Tap milih nuan nya dia nih. Nya tanu rusak nyin. Pia ku ipar iya nyaut sambil nunjuk ka duku ke nyau betegating ba tandu rusak ba ruai iya. Sayau amat ke duku aku nya adi. Kai main penyen ajam nya tak ni tulang macam bansa tulang. Sigi lemi magang jamai nya. Pia ku iya ga agi mutap. Eee nadai nya dep putap ku nuan agi dika engku nya dia. Nya meh bai di engku nya tajam nya duku nya dia. Duku kambuh aya ichak dili dia nya nemu deh. Kai nuan enda nemu pengelandik iya ngambuh deh aya ichak kitai nya enti ngambuh dini kitai bisi telaban ke iya menua tu. Pia aku ipar inya bejaku enggau iya. Nyadi tukang kambuh nya tadi deka ngau ke sida iya. Iya ichak meda iya ke pichak mata sepiak. Tang taja iya pichak mata baka nya ti ngambuh siga anang ngelaban iya. Tak sebarang utai digaga ari besi sigi temu iya magang. Iya tu ku jerita sigi udah disumpah antu landik ngambuh ichak tu uhh enda nemu sapa nama enda ari kini. Nyangka nya meda iya ke pichak meh nya kini enda tentu nemu ngereja pengawa bukai. Nya alai orang da menua nya nadai enda ngasuh aya ichak nya ngambuh ke sida. Iya tu nadai bini tang iya idup ari upah iya ke dasuh orang ngambuh nya tadi. Duku sebilah dikambuh iya dipinta iya segantang berau. Kenya ku upah iya laban iya ke endang amat landik ku orang. Ti ngambuh duku iya kena tentu beleman deh baka duku kena nurun tanah kini. Dalam sehari iya lima ngagai enam iti ulih tembu. Malam iya ngikir lalu pagi nya iya nyepuh. Udah nyepuh iya lalu berengkah ngambuh nya baru ga. Baka nya belama-lama nya tadi pengawa aya ichak tu ku orang kelia beridup ba pengawa iya ke landik ngambuh ketegal disumpah antu ari mimpi iya nya tadi uhh laban iya ke nadai pengawa bukai nadai bini enggau beridup tadi uhh nya alai au nya pulai ngagai menyadi berinau ke ringat mutap meda duku nadai ayan betandu rusa pagi nya tadi dia iya lalu ngambi duku ipar iya. Dibai iya nurun keratan temuda sida iya kin ngagai langkau umai sida iya. Udah iya bulih uhh duku nya tadi iya perlu nurun. Sereta iya datai ba langkau umai dia iya meda tangga udah disandih ke orang ba tanju. Iya lalu ngenung laban iya nemu tangga nya enda diengkaska sida lebuh ka udah tembu berangkut suba. Au datai betangga nya tadi dia iya lalu niki peda iya pintu langkau umai sida nya enda ga ditambit. Udah nya iya lalu tama ke dalam sereta iya datai dalam langkau peda iya enda nemu agi utai. Nyau abis tembera kin kitu bisi dapur tadi pinggai enggau mangkuk nyau betugung betinggang pangan diri ba tisi dapur enda kala deh basu. Tulang ikan nyau bebau tutu lengau. Peda iya periuk asi nya tadi alih agi lelenga ba dapur. Tilik iya peda iya bedau ga asi nya bari. Bara api agi angat ba dapur. Ngetu iya lama iya berunding meda utai bansa nya. Nyau ke lama baru iya nya tadi nyangka pengawa nya sigi ukai kereja orang bukai. Tang sigi dikereja menyadi iya berinau. Iya nemu nya kereja berinau laban ari utai ke enda deh basu. Enda deh tusun baru laban berinau tu orang malas, orang buruk. Benung iya ke agi bediri dia tadi dia iya tepeda ke benda berau sida iya tang nadai tudung agi. Tilik iya berau nya tadi peda berau nadai agi. Au. Enda bulih segegam agi bisi ba burit iya din. Nya mih pedis endar ati iya ngeransi iya dah. Laban iya ngetingat kediri ke nadai mai bekal. Tu sigi ukai kereja ira bukai tu sigi berinau megang kereja pengawa nadai orang bukai parai dila berinau. Berau ambis mega pajuh adi. Tu nama ke panu aku tengah hari tu lagi. Pia ku iya mutap. Tang naka iya pemedis ati iya ngagai Berinau. Ti nyema Berinau nyata bisi da peda iya dia. Kada lalu dijamah iya datai ke parai kini. Nah nemu kitai orang mangah tu. Sebedau iya nurun ke tanah dia tudah tuai. Lalu bebasu ke semua pingai mangkuk enggau periuk ke udah dikena beriau uhh berinau makai nya tadi. Udah tembu semua pengawa nya baru iya lalu nurun ke temuda kin meda sekali ke bisi bekau babi tauka nadai makai buang pasa sida iya. Udah abis utai diperesa iya baru iya mulai kediri ke langkau baru. Nya alai ku jerita tengah hari nya laban ke nyau nadai berau agi da panduk iya dia iya lalu gali tudah tuai. Au laban nadai utai da iya nyau penyuh berunding ngali buah empasa udah nya nih. Iya ke semak langkau nya dia. Iya enggai ngachau empasa ke jauh kin laban bisi begau bagi babi makai ba empasa nya. Nya alai iya nya enggai ngeregau nya dulu nangi ke babi nya enda masuk enti iya nginau babi nya. Udah empasa nya tudah empasa nya meh dikena iya tadi ngering ke tulang iya tengah hari nya bisi nya deh tunu iya lalu bisi nya tadi deh panduk iya meh kedua. Nya alai udah iya ketembu makai bung pasa tengah hari nya tadi dia iya lalu nurun baru deka ngaga empara ngambi ke bisi alai iya nya tadi duduk ngipa babi ke makai buah empasa sida iya ba endur bukai. Hari penyu lemai nya baru iya nya tadi mulai kediri. Kasian inya au arap-arap ke berau ke bala engku umai nya agi bisi enda nemu utai nya udah biah ga dipanduk berinau. Udah ga utai nadai da basu nadai semua nya dia ni ne pejah ati iya nya tadi. Tak apa boleh buat berinau ke nadai dia ti berinau nya bisi dia sigi dijamah iya penepat neh. Ukai ba tusun ketiga tu bala mayuh kitai ngetu ditu nganti kitai ninga ka bekeni ke gaya kuyang cherita tu. Kini ke pemindah berinau nyurih nya nih. Au, dinga ke iya ba tusun ti keempat ti ka datai. Beserara dulu kitai mupuk ku bye bye.